clínica cardíaca Reola y el médico especialista. Clínica cardíaca residencia administrativa especial de Cusiambeno existe quase tinha no alu ona, mas betou agora ser aqui a médico especialista, mas que não é clínica refere e a doutor Timor Oana em rua, ne beremata ona formação em Portugal, mas dadao ne atende paciente moras fuan. Ita tene katak na iruet la suficiente, mas be boat ne be makita iha, ita tem que utiliza o dia clínica coração ne ita agora usa ela, durante ne ita usa ela, ita iha ita nia funcionário na rua ne be makita formação em Portugal. Si la fila no maya tinang lima tinang ng nilarang, agora funciona ela. E na ba fating na ita usa bahalo ela consulta zeral, ba paciente ser na bema, ita desconfia ho moras fuang niya. Wang hira si halo consulta hen na ba detecta paciente ruma na bema precisa to halo baisha, si la halo ruzukan tung may ita halo baisha ita ni hospital, hodi hetang atendimento na bedia klutan. Ba tutu iha, ita ha iha na ba ita halo ba consulta zeral dit, la iha fating baisha, untaong ita tau equipamento ser na bema, tuir baseia ba consulta geral da iha sira iha eco electrocardiograma iha neve si durante ne sira usa eleten ho de bela detecta moras fuan. Enquanto clínica refere cada loron atende paciente moras fuan ruanulu resin no cada semana paciente na inhat ka tolu ma baixa. Jacinto Fuca, GMN.